Jak każe tradycja, wspólne dożynki powiatu kieleckiego i gminy Morawica rozpoczęły się od mszy świętej w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Morawicy, podczas której dziękowaliśmy za tegoroczne plony oraz prosiliśmy o pomyślność dla rolników na przyszły rok. Po nabożeństwie wieńce z 15 gmin powiatu kieleckiego zostały przeniesione w korowodzie dożynkowym nad zalew w Morawicy. W pięknym orszaku dożynkowym przy dźwiękach kapeli korbanów maszerowali gospodarze święta plonów, starosta kielecki Zdzisław Żałka i wójt gminy Morawica Marian Buras. Szli także wicestarosta kielecki Zenon Janus, członkowie zarządu powiatu w Kielcach Jacek Barański, Bogdan Gierada i Michał Godowski, przewodniczący Rady Powiatu Józef Szczepańczyk, wiceprzewodniczący Jan Cedro i radni powiatowi, byli samorządowcy z gmin powiatu kieleckiego i parlamentarzyści. Składamy Boże dla tej chwały. Musi być dla wszystkich równo podzielony.
pięknym momentem było przekazanie chleba gospodarzom uroczystości przez starostów Dożynek, Elżbietę Strój-Wąs i Wiesława Mazura. W powiecie kieleckim mamy dzisiaj wielką uroczystość. Obchodzimy Święto Plonów. Jest to takie symboliczne zakończenie żniw. W tym dniu dzisiejszym chcemy podziękować wszystkim rolnikom za ich trud, za ich pracę. Dzisiaj w rolnictwie być może już ta praca nie jest tak ciężka. Mamy rolnictwo nowoczesne, mamy nowoczesne sprzęty, maszyny. Ta praca być może już nie wymaga takiej ilości potu jak kiedyś, ale jest to praca trudna, odpowiedzialna i rolnik nigdy nie jest pewien swojego dochodu, bo przecież ta satysfakcja finansowa jest uzależniona od pogody, która bardzo często bywa kapryśna, jest uzależniona od cen produktów na rynkach światowych. A zatem, drodzy rolnicy, pragnę wam obok podziękowań życzyć, aby pogoda była dla was zawsze sprzyjająca, aby ta satysfakcja z wykonywanej pracy była również w tej formie finansowej, abyście się spotykali z życzliwością otoczenia, z życzliwością władz, abyście mieli jak najlepsze warunki do gospodarowania, bo to jest przecież w interesie nas wszystkich. Po raz pierwszy na terenie naszej gminy odbywają się wspólne dożynki. Dożynki powiatu kieleckiego i dożynki gminy Morawica. Czujemy się wyróżnieni i zaszczyceni, że możemy wspólnie z powiatem kieleckim to wielkie święto rolników zorganizować właśnie tutaj u nas, w gminie Morawica, gdzie przecież gleby nie są najlepsze, gdzie ten chleb naprawdę trudno jest wyprodukować. I chyba u nas jeszcze ta rejmontowska myśl jest nadal aktualna, że nie tylko kalkulator, nie tylko liczenie, ale jeszcze miłość do tej ziemi. Bo nie wiem, jakby tutaj liczył, to trudno by liczyć te zyski. Natomiast ta ziemia jest jeszcze jednak uprawiana i za to naszym rolnikom chciałem serdecznie podziękować. Zawsze, kiedy mówimy dożynki, nasze myśli biegną ku temu przepięknemu obyczajowi, który tak wrósł w tradycję polskiej wsi. Kiedy mówimy dożynki, myślimy o rolniku i myślimy o chlebie. Ja w imieniu Rady Powiatu życzę, aby wszystkim nam nigdy chleba nie zabrakło. Żeby w naszych rodzinach, w naszych wioskach, w naszym powiecie nie było takich, którzy będą pragnęli chleba, tego pokarmu, bez którego trudno wyobrazić sobie codzienne życie. Ale chleba by nie było, gdyby nie rolnik. Zachwytu nad polską tradycją święta plonów i wieńcami dożynkowymi nie krył starosta Tassilo Lenk z partnerskiego powiatu Vogtland z Niemiec. Es ist so beeindruckend, wenn man die Grenze sieht, mit welcher Hingabe, mit welcher Liebe sie hier beweisen, wie schwer es to. Dla mnie jest wzruszające patrzeć na te wieńce stworzone z wielką miłością do tej ziemi. Jestem pełen podziwu, że tak kochacie tę swoją ziemię. Mimo odległości, jaka nas dzieli, to jest 800 kilometrów, jesteśmy podobni do siebie w tej miłości do ziemi. I za to dziękuję, że mogę dzisiaj z wami to piękne święto święcić. Potem przyszedł czas na ośpiewanie wieńców dożynkowych. Na scenie zaprezentowały się łabecanki. Występowały także Wolanecki, Brudzowianki, Nidzianecki, Cecylia Korban, Chór Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Morawickiej, Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Morawicy, Bęczkowianie, Kapela Korbanów, Morawianie, Brzezinianki, Drochowianki i Zaborzanki. Stoiska kusiły swojskimi smakołykami. Stoisko powiatu kieleckiego zapraszało na pyszny chleb ze smalcem i kapustę z grochem, przygotowaną przez zespół szewczanki. Rozstrzygnięte zostały konkurs na najpiękniejsze gospodarstwo agroturystyczne, piękna i bezpieczna zagroda przyjazna środowisku oraz konkurs na najładniejszą posesję. Delegacje poszczególnych gmin z niecierpliwością czekały na rozstrzygnięcie konkursu na najpiękniejszy wieniec dożynkowy.
Ten tytuł przypadł wieńcowi z gminy Sitkówka Nowiny, który uwiły panie z koła gospodyń wiejskich Szewce Zawada. Ich wieniec będzie reprezentował powiat kielecki na dożynkach wojewódzkich w Bogorii. Na zakończenie święta plonów publiczność bawiła się przy dźwiękach muzyki zespołu Baciary oraz na dyskotece pod gwiazdami.